Salut, dann amico, hodi ami wohl das pro wie io no wann, mi promenis hierau, kai mi filmis io mette, set mi nun wohl das fare video bloggern, sen montre mi en visage an, mi appena pro vis tion an taue, kai nun est das la unua foio, kai mi wohl das pro vi tion manieren por crei filmettoin. Do, vi provas video nun citie la urbon Linz in supra Austrio, kai temas pri la heim ubo de mia idzino, kai hierau ni promenis io mette, la vetero estis belega, kai ni provis novan vojon, mi neniam promenis tie, kai la rigardon kiun ni havis de ĉi tie estis treege bela, kai do oni provis belege, bonege, tio estis la pli bona vorto, oni provis bonege vidi la tutan urbon, kai ankaŭ estas la unua fojo, ke mi eĉ provis filmi kun mia nova kamerao. Ne, mi jam filmis per tiu kamerao antaŭe, sed tiu nun estis la unua fojo, ke mi fakte uzis ĝin marŝante kaj paŝante, kaj tio ankaŭ montris al mi, ke bedaŭrinde la filmo ne estas tre stabila, ĉar mia objektivo ne povas stabiligi la bildon. Kaj post unu horo aŭ pli ni atingis mal novan konstruaĵon, temas pri malnova turo, kai oni konstruis tiun turon antaŭ kelkaj jarcentoj por defendi la urbon, sed oni neniam uzis ĝin. Mi jam faris alian YouTuber filmeton pri tiaj turoj. Do, mi generale treege ŝatas malnovajn konstruaĵojn. Kaj mi provis iri ĉirkaŭ tiun konstruaĵon, sed bedaŭrinde post mallonga distanco mi devas reveni, ĉar reiri, ĉar la herbaĵoj kreskis tiel alte, ke mi ne pli povis iri. Kaj jes, jen mi provas marŝi ĉirkaŭ la konstruaĵon. Jes, kaj oni povas refoje bone vidi, kiel la naturo provas rekapti la konstruaĵon. Kaj mi treege ŝatas mian kameraon. Mi pensas, ke la bildqualito estas treege bona, sed kiel mi jam diris al vi, ĝi ne kapablas stabiligi la bildon. Kaj la herbejo estas treege verda, sed mi ne povis vidi bestojn. Kutime estas bestoj ĉi tie. Kaj tio nun estas panoramo, kiun mi faris, do mi kunigis eble ses aus sep apartajn bildojn. Kaj jes, jen ĉio. Mi deziras al vi kiel ĝiam bonan tagon, kaj ĝis revido, kaj skribu en la komento, ĉu vi ŝatis ĉi tiun filmon aŭ ne. Kaj jes, ĝis revido.